Wezonje uthi imqale nini lento lemfana ngoba naku ngathi uyamdlangela ke nkosi yami. Lamlela mani mfundisi bekahambe nalabangani bakhe laba emantombazana bekuphapha laba imqala itolo lento ebusuku. Behambele bangani bakhe. Bekahambe nalabangani bakhe bemantombazana. Hey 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 hayi manje fire fire fuka nami wezonje amadimoni ngiwajayele leli ngathi li strong leli indaba ubite mina mina bafundisi bangaka nkosi yami Angena phakathi phela mfundisi ulikhulekele phela litophela manje. Lento phela iyakuhlupha la ishayela inditshe ikhahlele babhodo igibele Ngena phakathi, Uwisa yonke lento la endlini la. Wena basofa abheke phansi phezulu lana. Khuleka phela mfundisi angithi umfundisi wena. Akangeni ngene ndoda nguwebishop. Hayi be fushek man unangoba eh bishop okunye. Amadimoni akafani phela kufanele ngiliteste manje ngijeke ukuthi leli li strong kangakanani. Wezonto uthi ngilomfana wakho lo wentombazana lomncane lo lo possess lo Nguye lo nomalaka lo mncane. wesilenda. Lo lomncane wokugcina. Ah mfana omhle kangaka nkosi yami. Inhliziyo yami ebuhlungu kabi. Khuleka phela mfundisi. Le into lembo Jesus. Nabo-ke nabo-ke khuleka khuleka. Nkosi lalela Khuleka manje. manje. Ngathi unuphethele anointing water. Ngena ke uqale wona phakathi. Bese wena njani kuya lifafatela ke uyalifafatela ke uliphule amandla. Singangena ke mina ngiyalibamba siyakhuleka. Ngicela lokho uqaphele lapho mfana ngobe akusuke umfundisi wokuqala ufikile lo mfana lo waseJericho lo bathi ngumaketanga Hawu. wangena lapho phakathi lapho lakhwata leli dimoni labe seliyamrepa Hey, Le ntshani. Yamlepa. Likwata yebo lakhwata lamrepa Le mihlola, le mihlola. Yakuthi le liyamrepa. Liyarepana. Bathi liyalebhana. Khuleka lapho athi independent diaphragm independent diaphragm independent diaphragm lamrepa leli dimoni Oh, uthi ufuna ngithini? Ukuthi lengirepa. athi independent diaphragm Ufuna unga ufuna ungasho njalo, ufuna ungasho ukuthi independent diaphragm liyakwata. Wezonje, ngicela ukuthi ulandele ifosholo kuma ume la ngasemnyango. Ya. Nakwenteka ukuthi liyashumbuka la ufuthe ngale fosholo. Ukhohla kusasa umfana wakho loya. Ufuthe Hayi le. sengilenti. Eh, ntonkobe, sowunkulu manje. Mm. Sowunkulu soyokhule kanjani sowunkulu manje? Hayi phela ngendlela ukuthi ngathi ngibamba ngalethi impahla ngishelele ngishumbuke ngingibambeleke ngethi impahla ngihlangani mina. Mangene mangene. Ngolifata ngale aninkingo. Ula uqhaphele. uqaphele phela komfazi uqaphele kuJericho Independent diaphragm. Yebo, Independent. Awemehlo yalo mfana lo. Ah, ngoba ukuthi Ungatho njalo mami mfana. Independent diaphragm. Ubona ngoba lento kungabule bafazi bahlala bacabanga isex ukuthi lidimoni lelo ngoba. Hey, liyakhala muntu madoda. Ungasonzeli noma likhala ungasonzeli nento enjalo la kumaketanga ungasonzeli manje. Ungasho liyakhala ungasho. Hey, Msbo. Hey, hey, khala fast. Uqede sisebenze la kujahile. Khuleka mnethu khuleka. Uyakhala kumbe ngirepa nto. Independent diaphragm. Independent diaphragm. Yoko. Independent diaphragm. Independent diaphragm. Hey ngoba koshamba shop. Khuleka mnethu khuleka. Ngiyangiluma. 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 Alingirepi ndoda. Alingirepa la kanjani? Yekela ukurepa. Liyakhela. Yekela kurepa khuleka. Futheka. Futheka. Khuleka, wethu. Urepa la kanjani? Uyakhetha. Ngena phela mfundisi manje umbuke lo mfana mhlawumbe ulimele phela lapha. Ngena manje mfundisi. manje. Ngena nawe umntwana wakho nawe. Hayi manguwe mfundisi phela lonemandla ngithi. Manje okunye, manje okunye. Ungathi ongena ngena nawe. Ah, marepelo akhona abuka.